čar Thái Lan Jrai ni brơi. Hmâo jum tui ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ dŏ pơ Việt Nam dih lu tơlơi arăng ngă sat ngă ƀai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai đuaĭ tač rơngiao laih anŭn ngă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lu ƀing ƀôn sang đa ayŏng adơi, đa met wa anŭn lĕ kơ mơi kơ mrâo anai mơ̆ nao ngă mă mthơr ngă đĭ. Kơ mục sư mđĭ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu mthơr anŭn, mục sư. Ƀing lăp 12 kơ mnao kơ hŏ. Kơ ƀu nao anŭn, ƀu mơtiah anŭn, tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Mơi lăp 12 mơi thâo hră. Ngă ih bruă pơsă. Krao ƀôn sang, hrip drah ƀôn sang, čơkăn plơi pla ƀôn sang. Anai tơmâo ƀôn sang mơ̆ kơnang ih tơ ƀôn sang. Anai arăng kơ pơđĭ, arăng kơ mlŭk anai. Mlŭk anai tơ đơ anŏ, yua lĕ mlŭk kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ đơ anŏ, kâo ƀuh anŏ Yuan ngă anŭn kâo kơ lĕ. Lĕ kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta tơmâo lĕ ôh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆ čar ala arăng rơgơi, kơhnâo kơhnăk. Ih ƀuh yua tổng thống Trump anŭn. Anai kâo čang brơi anai kơ ñu, tổng thống Trump. Ih ƀuh yơh, arăng lĕ lui laih ñu. Arăng lui laih hơdră ñu bruă ñu ngă. Tơm arăng wơ̆t eo tổng thống mơ̆ tơl anai tơl ngă, bầu cử ñu ăt đĭ tơm mơ̆. Ñu ngă bruă djơ̆ hăng hră pơhiăp Ơi Adai, ngă bruă thâo khăp kơ ană plơi pla djă, anŏ lŏn ala kơjăp. Lui lĕ plư arăng ah. Arăng thâo krăl kơ, yua tơlơi ñu, ñu thâo krăl kơ mơnuih pô lŏn ala. Ñu pô Ơi Adai hrŏm jing dŏ trŏn laih. Arăng čang năm čôt, čao čang ngă anŭn. Ƀu dưi lĕ, ta anai ngă lĕ. Ƀôn sang ta anai hơklah lĕ, nao lăm kon, hơklah nao lăm kon. Anai yơh krao ngă kơdơ̆ng ta. Anai kâo čang mthơr mơtiah đĭ, ih ƀuh anai, tổng thống Trump đĭ anai, ih ƀuh tơm Yuan klin. Ih lăng kơ dih. Ih ƀuh anai ñu lĕ. Mơ̆ng 2020 ñu lơ ñu jum tui, ñu kăp jum tui ngă bruă ñu lĕ lĕ. Đảng Cộng sản ñu lĕ. Tơdah lĕ ñu đĭ, ñu čang lĕ čar gah ñu wĭt čar anŭn. Anŭn, ơi khua tổng thống Trump lĕ. Ơi anŭn pơhiăp anŭn, arăng pơhiăp hăng tơlơi djơ̆, hăng tơlơi sĭt, ngă hăng tơlơi tơpă. Djơ̆ hăng hơdră pơhiăp Ơi Adai, ih ƀuh yơh ñu ih lĕ Ơi Adai ñu lĕ. Ñu lĕ, ñu lĕ mơ̆ tŏn wing chính phủ ñu lĕ. Ñu lĕ tŏn đaŏ Ơi Adai ñu lĕ. Tơlơi anŭn ñu kơ ƀuh hăng kâo. Ñu lĕ ƀu hmâo anŏ kơkuh pơpŭ kơ chính phủ. Kơ Ơi Adai dih prŏng, ih ƀuh. Arăng thâo hluh, arăng khua tổng thống. Yă, akŏ lŏn ala, ƀơi lŏn ala anai arăng thâo abih bang, arăng ăt đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Ƀu cộng sản lĕ, anai ngă lĕ. Cộng sản lĕ kơ ta kơ ih ƀuh ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta nao dŏ. Mă lŏn ala ta, čăm biêng krư̆ ta, lĕ ta đaŏ Mi, ih ƀuh yơh. Hlơi lĕ anŭn, ñu lĕ anŭn. Tiăm lu ƀing ñu dơ̆ng mơ̆n, nao Mi dơ̆ng, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ lĕ anŭn anŭn, ñu nao, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh djŏp mơnơ̆ng bruă ñu ngă ăt msĕ mơ̆n. Ñu lĕ đaŏ Đêga, đaŏ Mi, đaŏ Pháp ñu lĕ. Tiăm hĭ anai tơ ñu dơ̆ng ih brơi đaŏ dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Đaŏ anŭn anŭn. Đaŏ anŭn anŭn čang kơ dŏ kơ yŭ. Plat jŏng ñu dih. Lĕ anŭn kơ yŭ, tơm tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta lĕ, ñu git gai, ñu wai lăng. Anŭn ih ngă bruă ƀăng tơlơi mơni, tơlơi mơyơr, ăt ƀơi ñu abih mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Pơ ta, mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka hmâo sa čô Yuan trŭn anŭn. Jơnum ăt mơñai, pơpŭ pơpŭ Ơi Adai, hiam tơpă, klă, ƀu hmâo tơlơi rŭng ôh. Tơ Yuan nao anai ngă, prŏng prai rai abih yơh, mčah, mčah ƀe abih yơh. Hmâo pô ƀuăng, hmâo pô kơjăp, hmâo pô kơtang yơh. Ƀing gơ̆ kơtang ƀĕ khĭn ƀĕ anŭn, ñu čih kơ jrao, krư̆ hĭ hrăp 5 thŭn, 6 thŭn. Ñu brơi wĭt, čih kơ jrao mơi hrơi dua hrơi. Ih ƀuh yơh kâo gơ̆ ăt msĕ mơ̆n. Ih thut anai mă kâo dua hrơi brơi dua ƀơi bian kâo ƀleh Gia Lai dih. Anai mă asơi hơkrơ̆ng dưm mơnŭ hơdrơi. Ih ƀuh yơh. Kâo lĕ kâo ƀơ̆ng laih, kâo huă laih. Truh trŭn ƀơi lŏn tơl ngă, kâo blơi mă asơi arăng sĭ Thái Lan anŭn kâo ƀơ̆ng. Ñu lĕ anai ƀu ƀơ̆ng asơi mơ̆ mă brơi anai. Kâo lĕ kâo ƀơ̆ng kâo mrâo huă asơi, kâo asơi anŭn kâo ƀing thâo ƀơ̆ng, ih ƀuh. Yuan čang plư mơji kâo. Arăng ƀu djơ̆ čang kâo kơ thâo ayŏng adơi ƀôn sang, Ơi Adai gơ̆ mơgang, yua kơ ta ngă tơpă, ngă sĭt, ngă djơ̆, anŭn Ơi Adai gơ̆ mơgang. Wơ̆t tơlơi kâo đuaĭ ăt msĕ mơ̆n. Tơlơi kâo ngă tơlơi soh, Ơi Adai pơpă kâo ƀu thâo hluh. Yua kơ ta Ơi Adai ƀuh, ta ngă djơ̆ hăng ƀơi plơi pla, djơ̆ hăng ƀôn sang, thâo mơgang brơi ană plơi pla. Pơ anai, ƀuh čô thâo mơgang, thâo djru plơi pla. Ƀuh hơl ƀiă anai nao pơwang, mơ̆ asâo Yuan, Yuan đar anŭn, nao krê gơ̆p yơh, nao krao gơ̆p yơh, nao duah gơ̆p yơh, nao čôt čao brơi yơh. Ih ƀuh yơh. Ta mơnuih pơ lŏn ala anai hmâo tơlơi soh lĕ. Ih ƀuh hrup Yang Yêsu ăt msĕ mơ̆n. Yang Yêsu ană Ơi Adai trŭn ƀơi lŏn ala, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Tiăm mơ̆. Anŭn ngă lĕ, ƀing Pharisi pơ̆ng hĭ gơ̆, ih ƀuh yơh. Tơlơi ƀơ̆t hăng ñu hai anŭn. Tơm tơ pơ̆ng djai lĕ kah lĕ, ơ, Yêsu djai tơ hmâo tơlơi soh. Ta ăn sĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, ta mơnuih lŏn ala ta hơdip tơl sui laih. Ta tơ hmâo tơlơi soh ôh. Anai mơ̆ ta hmâo tơlơi soh ôh. Ta dŏ ƀơi lŏn ala arăng. Ta kuai phă dah dăp ngă sơkai ma túy pơdjai mơnuih. Hơ̆p ham dram gơnam pơ̆k sang đang hma arăng. Ană mơnê dăm dra arăng. Anŭn ta soh. Anai ñu hơi dŏ lŏn ala ta. Ñu hơi hơ̆p ham dram gơnam ta. Ñu hơi pơdjai met wa ayŏng adơi ta. Plơi pla ta, krư̆ ta. Ƀơi arăng ƀuh laih. Arăng thâo laih, hơbô hơbăn ƀơi lŏn ala arăng thâo laih. Arăng čang ĕp laih hơdră Yuan cộng sản anai ngă anai ñu čang ngă. Ih ƀuh ñu ngă anai lĕ, mơi đuaĭ laih ñu čŏk prăk, ih ƀuh yơh. Hrơi mă mơ̆ anai, dơ̆m ñu lĕ. Čŏk Thái gơ̆ mă hĭ, ih kuing gơ̆. Thái gơ̆ lĕ, Thái gơ̆, ñu čŏk prăk. Ih ƀuh yơh. Arăng khai tơpă yơh arăng. Arăng hơdip hiam, arăng hơdip tơpă. Ñu anai ngă lĕ. Plĕ hăng prăk anŭn yơh pơdjai mơnuih. Plĕ hăng prăk anŭn yơh čang kơ mă mơnuih. Anŭn kơh, thâo ƀiă wĭt pơ plơi pla dih. Phat đŏng pơ plơi pla dih brơi ƀôn sang ta lĕ. Lĕ pô anai khŏng ƀô̆ čang mơ̆ tui ñu hơi lĕ rŏk ƀai anŭn. Lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền lĕ. Xúi giục lĕ. Hlơi hmâo tuyên truyền, hlơi xúi giục ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo xúi giục kơ. Hmâo mă lŏn ala Yuan, hmâo krư̆ Yuan, hmâo djai Yuan. Yuan krư̆ ta, Yuan djai ta. Yuan dŏ lŏn ala ta. Yuan anăm plư ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ih lăng ơi khua tổng thống Trump đĭ anai, ih lăng ih ƀuh. Ñu ƀuăn grŏng laih ñu lĕ. Đảng Cộng sản ñu lĕ. Čar gah anŭn wĭt čar anŭn. Ih ƀuh, ñu ƀuăn grŏng mơ̆ng 2019 dih ñu tơ. 2020 ñu lui. Ih ƀuh tơlơi ñu lơbăt. Lơ ñu čang nao ñu iâu laĭ Ơi Adai. Hăng tơlơi djơ̆, hăng tơlơi tơpă. Khăp kơ ană plơi pla ƀôn sang ñu. Ƀu dưi rơmơ̆n, ƀu dưi rơpa ôh. Laih anŭn ƀu brơi arăng tơjuă ôh. Anŭn arăng djă prŏng, lŏ krŏng lŏn ala. Anai arăng lĕ ngă mơ̆ prŏng lĕ ƀơi plơi dih lĕ ngă mục sư. Ngă thiăm krăp pit pơkrah dih hĭ. Čơkrơñ kơ yang sat pơ pơkrah hĭ lĕ. Ƀu tơpuh hĭ lĕ dih. Yang sat. Mơtô mơ̆ng dlông anai ƀlanh ƀlanh mơtam yơh. Ơ akŏ puh mơtam yơh. Mŭt lăng kơtrăng eng krăp mơtam yơh. Tơ anai ngă dih, mì tôm arăng brơi, prăk arăng ƀơ̆ng. Đaŏ kơ phim arăng brơi, ih ƀuh yơh. Đaŏ anai arăng brơi mì tôm, brơi braih. Brơi mơnŏ, brơi phim, kuai ƀăng e. Ngă sang brơi rơmô, ih ƀuh yơh. Đaŏ kơ anai ngă arăng brơi sang kơ, đaŏ arăng brơi mì tôm anŭn kơ. Tui lĕ khăp plơi pla lĕ, tui đaŏ huĭ mpŭ kơ Ơi Adai lĕ. Ƀing khăp tơpă đaŏ Ơi Adai. Iâu laĭ kơ Ơi Adai. Mơnuih anai ring gah anăm plư plai dưi mơ̆ ôh. Ta tơkrăl sĭt ta đaŏ Ơi Adai. Anai lĕ prŏng lĕ. Mơ̆ ană plơi pla, plơi pla dih. Lĕ rai djơ̆ lĕ kâo kơ. Lĕ ta đaŏ mơ̆ ta ngă anŭn. Arăng đaŏ, ta đaŏ hiam tơpă hă. Mơ̆ng đưm đă hlâo, tơmô Yuan trŭn ta đaŏ hiam anŭn. Anŭn ta ngă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah truh Yuan nao, lĕ ta ƀu ngă hiam anai Yuan lĕ. Čang kơ tui djơ̆ mơi kơ hrơi mơ̆ anai anŭn. Thâo huĭ mpŭ kơ mơnuih pơ lŏn ala. Thâo luă gŭ kơ arăng mơnuih pơ lŏn ala. Mơ̆ kơ thâo, mơ̆ kơ đuaĭ mơ̆ anai, mơ̆ kơ soh tơlơi phiăn arăng. Yua lĕ mơ̆ kơ ngă yua, mơ̆ kơ đuaĭ arăng anai, mơ̆ kơ huĭ. Ƀuh yua công an Thái kơ mơ̆ kơ mpŭ mơ̆, mơ̆ kơ huĭ mơ̆. Ană plơi pla ƀôn sang arăng mơ̆ kơ thâo mpŭ mơ̆. Mơ̆ kơ thâo lu, mơ̆ kơ pơhiăp thâo lĕ khăp, mơ̆ kơ thâo khăp mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lah. Mơ̆ kơ dŏ pơ lŏn ala arăng anai. Tơ Yuan nao pơ ta kơ. Luar amĭ luar ama ta, đĭt kŭ đĭt mĕ ta, ih ƀuh yơh Yuan lĕ, thằng tộc, ih ƀuh ñu lĕ. Dŏ lŏn ala ta dơ̆ng thằng tộc dơ̆ng. Yuan Bắc Kỳ, kinh tế anŭn. Đại Klin anŭn. Ƀing hưp ham, ƀing tham ô, tham nhũng anŭn. Mă lŏn ala lŏn hmai djuh pơdjai met wa ayŏng adơi ta. Anai tơlơi mơthưr, tơlơi mơ̆ng gơ̆m dah đĭ, đa ayŏng adơi, truh čar tač rơngiao ăt mơsĕ mơ̆n. Truh čar tač rơngiao kơ ƀu mơdah, ƀu mơdah anŭn, ƀu mơthưr anŭn. Mơ̆ ih thâo lĕ ngă mục sư ƀơi đa đuaĭ đa truh. Mơ̆ hing lĕ mục sư, ƀu mơthưr ôh. Đa djơ̆ mơi kơ mơ̆ mă, đa tin mơ̆ng ayŏng adơi mơ̆ng ala dăp ngư dih. Gơ̆ rai kơ mơi kơ. Mơ̆ kơ brơi gơ̆ anai ƀă Mi tơ anŭn đa anŭn. Čan hĭ sŏ arăng kơ. Anŭn lĕ ngă khua ngă prŏng lĕ. Yua mơ̆n tơ. Anai kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih mơ̆. Gơ̆ nao pơ dih mơ̆ mal čel mă pleh ƀơi thŭng răk. Anai anŭn anai, ƀing ană plơi arăng mơi, ƀing să, ƀing huyện ƀing mơi. Gơ̆ rai ƀơi arăng kơ, arăng gơ̆ nao ƀơi čar tač rơngiao dih. Mă čan hĭ sŏ arăng kơ. Hơtui lĕ ƀuh anŭn, mơ̆ anŭn pơmăng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ tin anŭn kơ, ƀai ngă dih anŭn. Kâo mơ̆ng hrơi kâo hrơi anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ kâo hrơi lĕ kâo čang djru pô anai djru pô adih yơh. Kâo hrơi kâo ƀuh Yuan ngă kơ plơi pla ƀôn sang kâo, ngă krư̆ čăm ƀing kâo. Kâo hrơi kâo mơthưr đĭ brơi abih bang rơ̆ng lŏn ala thâo ƀuh, mơkra phat kơđi. Čang mơ̆l ngê, čang mơak mơñai. Brơi ƀơ̆ng huă čang mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Hrup čar arăng, arăng čang mơ̆, ta čang mơ̆, arăng čang mơdrŏng, ta čang mơdrŏng mơ̆n. Mơdrŏng anŭn, lŏn ala adih ta čang mơdrŏng. Ta dŏ lŏn ala pơ̆k hma đang hma arăng, pơ̆k sang đang hma arăng. Đang hma arăng, pơ̆k sang arăng. Ta dŏ ta thuê. Pơ̆k sang ta, ta čang thuê, ta nao mơnăn tŭ, pơdih tŭ. Lŏn hma ta, ê djuh ta, met wa khua mơduôn ta, ayŏng adơi ta. Anai Yuan trŭn mơ̆n anai ngă, pơrai čư̆, pơrai ê, pơrai pơtâo, pơrai mơnuih mơnam. Djŏp kơyâo hlô mơnơ̆ng, čim brĭm, kăn reng, rai abih. Čư̆ seng ê trit ih anŭn đưm hlâo či ê tơnăng, ê mơnam ê tơnăng. Hĭ anai ê tơnăng ê huĭ mơ̆ plĕ anai jrao. Yuan ngă. Ƀơi hlâo ê ti dơ̆ng ƀu khĭn mơnam, mă kuai ê mơ̆n lĕ kuai ƀăng ê dơ̆ng. Mơnam, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn Yuan ngă kơ ta. Tơdah anăk Jrai ƀe ta ƀu thâo mơ̆n, ƀu thâo ƀuh, ƀu thâo huĭ ôh. Ƀu thâo khăp, ƀu thâo pŭ tơdang ta ôh. Mơ̆ng lĕ bruă jăn ta anŭn, čơnăn čơnăn tam yơh, ƀu hăng Yuan anŭn, ya añ tam yơh, ê ƀuh yơh. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdang ta kơ mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap. Đa djă thŏng yŏng đao tam yơh, ƀu ngă tơdang ta yơh. Arăng mă lŏn ala ta lŏn hmai djuh ta gah mơ̆ pô, mơgang pô ƀơ̆ng djru. Arăng ngă čô anŭn nao rŭ tơgŭ rơč anŭn. Anŭn kơ thâo jing ta khăp kơ tơdang ta, djru tơdang ta. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang met wa, mơ̆ng mông kơ thê dơ̆ng. Anai lŏ abih mông lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơkuh bơni lu.